আমার দোকান ক্লোজ, বন্ধ। আমার ওই চোখের অপারেশন ছিল আর কি। হ্যাঁ। হ্যাঁ, এখন করবেন তো, দোকান চালাবেন তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ। Barariya. Close mane barariya. Barariya to ko, o ko 10 month ko mano. 10 month bai ke. Tini khub onek mane fruitful meeting kha borok bai je chwng tini discussion khailaimani. Chwng saimankha borok bai je bahai khe omno kaham khe teibo choli rinani, but omno teisa bahai khe maintenance khainani oborok bo chwng salaikha. Plus chwng saimankha oro onekta chini oro doctor rok bo clinic tongo, o clinic rok bo chwng bongno bahai khe kaham khe teibo choli rinai man, plus laboratory oro chini oro onek sonography rok khlai rinani hinkhe chwng phataro ma tlango. Tabuk oro je chwng khwnakha borok oro koyekdin bisingo set up khlai tongo. O borokno no bahai khe o supermarket no chwng super khe tei naithok khlai man, obo chini naikolmung bwskango. Tai chwng oro corporate khainai chini bazar committee ni wngkha tongo, secretary tongo, president tongo, borok bai chwng kaham khe kok salaikha, borok bo tini tongo chwng bai baksa. Aboni bagwi no o supermarket no chwng bahai khe teibo super model khe tisai man, abono chwng nailaikha. Koita dokan tongo o jaga total? Oro total dokan 100 ta tongo, 100 ta bisingo chwng, Tabuk khulokjak tong total? Tabuk je dokan chwng naima mote hwnkhe prai 25 ta swk dokan khulukjak tongo, plus bank no atta chwng rwjak tongo. Atta rwjak tongo. Hwnkhe chwng tabuk borok bai abono understanding o thalaikha je returnees rok borok je LOT rwna muchungmani, abo hwnkhe chwng tolao bongno 50 ta chwng rwkha. Saka o hwnkhe je chwng sub zonal nai tongmani, abo hwnkhe chwng 50 ta nakha. 50 ta ni bisingo chwng eight to chwng already bank no rwi paijak. Hwnkhe chwng tai chini oro tongo tai 42 ta. Chwng o 42 ta no bahai khe chwng bwskango kaham khlai teibo naithok khlai borok rokno je dokan kaham khe chaloknai bongno bahai khe rwi man abono chwng nainai bwskango. O dokan khulukjak rokno tamo khainai rok? O dokan khulukjak rokno ang obono koinai borok office o phai malai phaithwng o week ni bisingo. Tai chwng oro ani official je dokan naikolnai rokno chwng oro rohornai, inspection khairinai kaham khe bongno, not only one time, not only two time, chwng bongno 10 bar bar oro inspection khairwmani pore chwng bono cancel letter rwnai, cancel letter rwui poito bo chwng bai malai phaiya hwnkhe abo chwng bwskango tam khlaiman chwng nainai. Kwbangma dokan bara rok rwjak ya khwnamani 2 bosor, 3 bosor, amrok no twi nok tang. Amo kisa sa office bai borok gap wng thangkha. Agi hwnkhe puila hwnkhe obono sub zonal naio, sub zonal naimani pore zonal naio kha. Zonal naimani pore, like 6 month rok wngkha, tabuk chwngno sub zonal no yapharwi rohorkha. Sub zonal no yapharmani pore chwng bono thik khe mane naini buya, naikolya buya hai wng tongkha. Tang hinkhe obo onek mix up wng tongkha. Tang hinkhe obo returnees rok bo LOT rijak, ADC bo returnees rijak bagwi chwng borok bai kisa problem wng tongkha je dokan rwnai rok bai bo. Hinkhe am pore chwng 16 tarik meeting ni pore chwng clear wngkha. Sab sab rang rijak, sab sab rang rijak ya. Onek borok tongo 3 bosor rang rijak ya, 4 bosor. Borok bai bo chwng tini kaham no kok salaikha. Ha, kaham kok salaimani pore borok chwngno saka, borok rang rwnani ponjo se saimaya wng tongkha, je bongni rent rok. Am pore chwng bono saka, tabuk sub zonal naio, sub zonal no phadi hinwi. Hinkhe borok asa khaio je dokan rwnai rok bo borok o week ni bisingo no clear khai hinwi. Khoroksa khoroksa ni tin charta ba soi satta dokan tongo, borok bara rwi tongo hinwi amo bwswk kwbwi. Nok cherwi no naikha. Abo to baksa baksa tongo, jemon laboratory rok. Borok to kaisa bai room sepai se wngya. Ha, bongno bo ang obo naio, borok jate chwng bai properly discuss o thangwi chwng bongno kaisa LOT rwi man. Aborok chwng nainai, bongni o machine rok to oro kaisa room o available khlainani abo to kun sombhob ya. Ha, duita bai bo sombhob ya. Aborokno no chwng borok bai discuss khaina bagwi ang bongno office o ringkha koyekdin bisingo borok phainai. Tai je borok je kubui no dokan mane dui tinta khoroksa mungwi nai tongkha hwnkhe chwng abono cancel khainai, koyekdin bisingo chwng bono cancel khlai rwnai, je borok thik dokan rwnai bono chwng dokan rwnai, je rwya o je chabi nawi simi koyekdin khulugwi bondo, bono chwng 45 din somoi nakha, 45 din bising chwng o borokno cancel khainai. Saka, oro saka o 50 ta, tola o 50 ta tongo. 50 ta khe chini retirees ni bagwi nai NLT NB rok tabuk select khainai. Aro baksa baksa kwbangma dokan rok tongo, dokan riya. Chwng borokno onek time rwkha. Tabuk chwng chairman bai, tai bazar committee bai, government bai, chini ADC government bai khe chwng salainai. chwng tabuk thik khlai laikha. Chwng tini khe dukan bobo khula tong, bobo khula tongya. Tai sabo sabo dukan bara ri, bara riya, chwng obo tini golaikha. Hwnkhe ang tabuk je lekha yamani tolao prai 19 ta moto khulokjak tongo. Tai baki 19 ta hwnkhe 31 ta moto khulokjakya. Baksa tini watwi ni phai phano tongmano. Haiphano chwng chairman no bar rwkha, borok 45 din bising din no ba 50 din bisingo borok je borok dukan riya, chwng borokno tonya. Tai baksa baksa tinta chaita dukan nai tongkha. Abono chwng uansuk lainai, chwng salainai tako. Abono chwng chini borok dukan rinai rokno chwng tabuk bises khlai chini oro business rokno odek phano riya mano nailainai. Hwnkhe bepar ta wngkha obo se. Chini chwrai rok hajakmani phainai dukan rini aro nok kwrwini bagwi. Hwnkhe tabuk o dukan hai. Hwnkhe aboni bagwi chwng government bai salaikha. Borok tak chwngno 15 ta quarter rwnai. Tangbaikha hwnkhe chwng teibo sanai chako. Hwnkhe je rwnai rokno chwng government no sawinai rangni bebosta, loan ni bebosta, tai bahai khe rimani chwng obo salai ta. Belai kheno hambai. Yasini sanai rok sai thangkha, tai to aswk samani khe haiphano kok khe phalnok kaham khe phaljakthung, kaham khe phalnani wngthung, soi rwnai borok rok manthung, amo bagwi chwng tini phaio. Hakhe hachal sampani kok ya, chwng rang thong nango. Omoni bagwino tini wai wai khlai chwng jora khibwi phaio. Omo hai khe chwng cherwi kha nangwi salaiwi achugwi o jorano chwng nakha tei mankha. Hwnkhe tabuk officially tei leader hisabe chwng abono tabuk daityo nakha. Hwnkhe haino khulukyawi twma abo yak tisanai, twma yak tisaya, twma party ni borok aro abo kok kwrwi. Soi rwnai, rwi manai, bono rwnai. Chini official ni mote je 40 days, 45 days, ga baki je torok mano, hwnkhe chwng chini je rwna nangmano chwng tabuk rwlainai. Kwbangma baksa saka sogwinai, khali wngnai. Eke tabuk khali tongmani omono hwnkhe to chwng chini okra bai chwng salaiwi chini process no auto choli, choli thangnai. Je soi soi rwnai dukan, chwngmai chwngmai malai di, Daniel bai malai di, Habika chwngmai malai di. Ta. Amo hai khe tabuk khlainai. Tamo bagwi bank bo tongo, alka bo tongo. Chwng tabuk tongnai ADC hapang, bank, chwng leader joto miliwi o Khumulwng, khumni bolong wngthung, kaham wngthung, rang thongbo. Je o oro tongsak kaham wngthung hwnwi tini o meeting no khlailaimani. Hwnkhe jara chwng sinani muchungnai communication baksa rwna muchungnai tongo, baksa agi bumungwi thangkha, tei bono tabuk chwng clear khlailainai tei salainai tei omo porisa khe. Boni bagwi chini part chwng khlainai, borokni part government borok khlainai, je official je khlai nangmani. Khe chwng koimung narwkha, omono bwskango naithok khlainani bo, ba area ha wng, tei borok rok thungna nangkha khe, bathakna nangkha khe, ADC hapangno koikha, salaiya koi, abo yak khe phainai, twijak, bongno bo chwng koikha, je borokni bagwi dalogwi, borok bathagwi, aro thuwi, phalnok, phalwinai rang rahi manani. Teibo business kaham wngthung, naithok wngthung, teibo Agartala kaham bui ma phaima hai, oro bo manwi mankhe, chamung, kanmung, joto nangmani phaikhe tamo phai wngnai ba. Hajing saka chwng laboratory, doctor visit, alka tamo tamo rok oro tongkha khub kaham. Teibo abo bebak no wngwi no omo bwskango kaham wngwi thanglainai. Nwng ang media ni bisingo sao kaham wngnani bagwi khe norok sanai, chwng sakhe norok saklainai, borok phainai. Hwnkhe joto se tini phai manjakha, ADC hapang bai, tei je chairman, vice chairman, zonal, sub zonal, tei welfare department, chwng leader hisabe chwng phaikha, bwskango thangkha, hwnkhe tabuk to samung dowinai, soi soi khlaijak sinai, khlailai thango. ADC hapang kaham da samung khai tongo, omo aswk bosor khub khulojak ya, aro obo sana thang hwnkhe tabuk repair khlaina nangwi tongkha. Abo bo thik mote rang maya, bara maya. Borok ki kaham de khai tong, hamya de khai tong, tong uansuk no khe. O jaga tongnai kwcharo to tongnai bono buini kok bai gap wngkha chalwi thangkha. Chwng kwcharo akai phailiya, cherjakliya, chwng cherkha hwnkhe tabuk kaham wngkha. Abo saboni gapiloti tongo. Gapiloti wngkha to official no, je office ni tongnai bono gapiloti. Official bo tongo, dokan wngnai rok bo gapiloti tongo. Khamnai rok bo, rang bo, bongni capital kwrwi bagwi gapiloti tongo. Bebostha khlai lakh kwrwi, abo gap mani wngkha, abo kaham khe choli tongo, rijak. Abo daityo no tongo. Sorkar ni daityo tongo. Sorkar khe to notice rwi mano. Cherwi mano nai. Nini daityo no bo ma khainai ta. Sorkar notice rwmani borok maya. Hai rok. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.